akadulong jala humutak akaroyan alay anggo para siniro aku nasutupa musa siako jala pada mihadami aku nasutupa humordi nina Jehovah siya siniro hasangapo manidewatan na hijab. Amen.
Horas Marita Saluna. Perjolo Matok selamat tahun baru ma kita sudah ruas Nihuriata. Selamat tahun baru Marita. Melihatnya maka dok di Tuhan Debaka Allah di Kikion dari kita di 2025. Puji Tuhan yang Maha Kuasa. Nah, hormati hari hormati kami sudah hamba atas nami bahwa kamu tahe di gereja tau mewakili ruas audison jongjong Parjolo na uli nadinggan naung di patupahamu di pangulan di gereja di 2024 kudu kami mau lihat pada Tuhan mau Kemarin penaing benahiota di 2025 siap doa kami sebagai ruas bekerja sama baik kamu program Yuliata kurasa mau kami ruas secara amajo madok secara pribadi mapai nadinggan tuhuriai dan arona sudah di tahun marloba mapai nadinggan tuhuriai ala kita sendiri merasa doa bahwa kita apalagi di Pangaratuanon gudang tantangan, gudang bahaya, gudang rintangan alai di pasu-pasu Tuhan kita. Berdasarkan berkat yang kita terima, saya rasa kita sebagai ruas yang menyadari berkat yang kita terima juga tidak akan menyia-nyiakan berkat, akan memberikan kembali sebagian dari berkat itu kepada yang memberi. Itu adalah suatu kewajaran. Jadi dari gerik yang tadi malam dibacakan dengan program-program yang dirancang oleh Budia, soal pembangunan, soal pembenahan di segala bidang, kita, saya pribadi sebagai ruas, saya rasa akan siap mendukung semua parhalado di 2025. Jadi silakanlah dibuat program-program untuk kemajuan gereja kita. Kita sebagai ruas akan siap mendukung. Jadi Tuhanmu sudah ruas, awal secara pribadi maju mandok melihat tema di kita sudah alana kebersamaan kita di gereja Serengseng Sawaon saya rasa begitu kuat. Banyak program-program yang tadinya di luar ekspektasi dari mulai pesta Dotilon, pesta-pesta Ina sudah membangkitkan semangat. Semangat apa? Semangat untuk memberikan yang terbaik. Jadi kita sebagai ruas saya rasa menyadari bahwa kita juga harus mendukung apa yang telah dilakukan oleh gereja kita. Jadi di tahun 2025 ini seperti Amang Pendeta menginginkan, kita doakanlah semua para pengurus gereja kita. Semoga mereka juga diberkati Tuhan dalam menjalankan tugasnya. Kita sebagai ruas diberkati Tuhan di 2025. Tuhanlah yang menjadikan apa yang kita kerjakan berbuat yang baik. Kita yang kita lakukan berbuah yang baik. Semua yang di dalam pendidikan Tuhan berkati sukses dan pendidikannya. Kita semua yang bekerja di dalam instansi ataupun secara pribadi Tuhan memberikan berkat-berkat kepada kita semua. Singkat kata, demikianlah yang bisa saya berikan mewakili ruas. Selamat tahun baru ma di kita saduhna Putima.
Salam. Oras madihita amanginang. Kami Jong Liso mewakili saluhut na pahalado pasahaton selamat tahun baru ma di hita saluhut na. Maulia tema di Tuhata di luas Tuhata kita marpungu di bagasan Tikion ima di hari Parjolo manang di tanggal sada 2025 lau mamuji pasangapun bual ni Tuhata. Sangat luar biasa moloni paihut-ihut Huriata manang kuliah di Tuhata nasa lilingon molodak sala au odo pera hea somonon gudang ni Parminggu di tanggal sada. Marsana membuat itu kata di saluhutna hakka natapasahat marhite hamolatiota tutuhata. Sahalinai gudang do mungkin hakka hahurangan nami soon panhalado lau melayani baik di wilayah masing-masing maupun melayani di gereja baik itu di Paragendau, Pantiktingon, nang dia kapak katayon na urang logi siap kami saluhutna parahlado ni Huriata sahalinai upasahat kami mangilomapa ni dia kahahurangan kami marhiteon sa Tuhan tama natokto pasadahong kita dina mamuji pasangapon buah ni Tuhan ta dihulia ni Tuhan ta ni hakaripe seng sawal sahalinay pasahat kami dakula gudang dukunong nami be selamat tau baru ma dihita saluhna horas.
sian saluhutna rohang imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan kay. Amin. Kuriya na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus sokot di bonan di tahun na baru tanggal 1 Januari 2025 umuhi dan ngayon di bagas joro ni Tuhatta tumacay las doro hak bujala terharu duau mamereng kehadirat dan ngayon molo somonina kining panidanion niya mang situat jadi kehadiran yang terluas dinaro di gereja ngayon tuksare si hamulate humak kami ima dinggan bahasa ni debata dihita beliau. Dohon nami do musem, kami pelayan penuh waktu, kami keluarga pendeta Nainggolan, keluarga pendeta Harahap, keluarga yang Bibel Pro Boru Nainggolan. Nanti nomos di kantor pusat HKBP, markubas dihuriat ta HKBP, Srengseng Sawon. Di bagasan nasa tahun bulunon pasti dua dong naso berkenan di rohana di pagkadayon, di parjupangan, di parjami tahun alam ini salpo kamu songon parsalpo ni tahun ini kapariyahin maaktan yang baru dohonan nami ma tinatulog keluarga selamat atau baru manihida. Daktar baik kami manokot tidak tu bagas tagaduh tongon di tanggal 1 Januari alani tunggus turuhan namin tuksino man non ibadahon di gedung serbaguna mahita masjalanan otak kami mana tulog keluarga kami mangotak sudihita na hadir man di son asal sihita martobel mula tumadok pihak ka napatupaho na kacaran non manokotak ka keluarga buino yasal majoro masjalanan kita no sa dokter di gedung serbaguna. Ima na buino honon namin wain somon sihon ni rohanami dohot las ni rohanami mengapresiasi alamipas tuhita sa lubog na di tahun Nebemon. Alami di kehadirat tahu bereng semangat tuhita lahu madala di tahun 2025 Doon namin malarap tayo, so doon namin remaja, sekolah minggu, dahon na po sa bulong, orang-orang muda, doa kami tetap awet muda. Amin. After namin ito, tetap awet tua. Kadang mungkin mula po Soviet ka namin tua. Alay awet tua dalam arti sehat selalu diberkati oleh Tuhan. Amin. Kemudian dulu po sa jaminan. Menentukan do tanggal 1 Januari di kehadirat dan bereng tukah budi alani mulut madong main di son na hurak sehat say salpu masa hiki romak kahai pasok kita di tahun 2025. Amin. Songonima akka napay mahusirok ka nito say di Tuhan kama jodoh Tuhan ka anak doho buru ni uriat ka naong cukup umur. Unang remaja. Akan na cukup umur ma. Asa tunglas rohani akan na toras. Tuwag tadi ki nanayon. So ni mana ka namin na tumua sa iliyon Tuhan kamalihang dato kahipason umur na gadya. Dan adong naso tarpaduka Tuhan tadi tunga-tunga di dito. Semua bisa kita lakukan asal kita bersama. Odo nama cetak kas ikon halul holotka. Jala optimis dawat kamanginan. Gereja ini HKBP Srengseng Sawah ini akan menjadi gereja percontohan ke depan apabila kita semua bahu-membahu membuat gereja ini menjadi gereja yang dirindukan oleh generasi muda. Tabereng manon tahapan ini. Kalau di tahun 2025
tahun transformasi na ditutup pun hakalipi pembaharuan ke arah yang lebih baik. Tentu ikon mapariyahin ng muli na mahita tuwag katiti na naron. Untuk kejam tulahin na maracara na uleri, anong sa pepay binakinin, mula tumaga matuhod do pehamu, alay ka pa hindi ma jadi kau. Adorak sohja turupok jamita sa dariol, do jamita godang na pinatumutomo ni Opuye Porus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, adok tunduk kesan singkat na buhay dohonok kutuhita di pertumbangan di tanggal 1 Januari 2025. Ini pesan singkat ini kebetulan saya terima. Na parjono di Doksonon, si Bigo baroga si tapi pidong toba, saya dengan mahita masih sesaat dosa, asa dapat las biroha. Melihat. Nepedueho. Tari kunci rentak Melayu, rentak melangkah hitungan 8. Tahun baru sudah kita rasakan. Kilap dan salah, mohon dimaafkan. Ya benar, itu. Nabetubuhon, boras di perdahanan, boras nalidudani adelu, nunga horas sita marang natal, langtu horas na mahita, madalani tauber. Kamu lupa mau duduk ya? Alaliak kalanginan, dabut ka mamimilta, jamita na pinatumutomo ni Opuye Porus, na dienet siyan Evangelium Mateus, dibitu 25, ayat 24 sangat ro di ayat 70. Somonom tersurat di buku Testament ini. Jadi Roma nang nama jalo dasada bagian ini nama Tuhan nami nunga huboto hian hopar roha nabir namang motil dinaso panuananmu jala napapunguhon dinaso panabulanmu. Jadi ala na Maria rau mampunihon bagiak itu bagasatano da di on ugasak mon alay na idunayma malayus ibana ueho na poso na jahat roha jala na losok di motohodo hape au manggotil dinaso panuanakku jala papunguhon dinaso panabunakku atong datamangan yang buanomu hepeki tusi anahi hepeng gage jalo okku madiau rabdohot bungana diharorokon oppe buat tamuma bagian nain lehon hamumai tuna mameok na 10 bagian ini ay diganuk paradongan lehonot do asamar lobi-lobi bana alay sibuatot dosian na so paradongan nang nadi ibadah yan laos babedi hamuman na poso na so hasiyay unahulong malipot-ipot di sima masa anggu-hangguk dohot na patumuri ido yang go sama tapayutingot ma jamita na pinatumutumo ni Opuye Porus apala di bona ni talon tung sian rohatta parbagasani mahita mamuji Tuhani di babongot kita tu tahun na ibaruon dada ala burjukta gugutta hamaloot tamanang sinadungatta tung sian haburjuot do tolong ni rohani Tuhan tayo na adong do pesakap na uli na siya Tuhan tayo badilo sika manguru jalabongot tu tahun na ibaruon las marohatan wain di bagasan Tuhani. Taparukil hodo nasipata di bagasan lang kusniroha na di ba madok isi pamoto-boto na alok surugui so isi hea dobe siyani termasuk kaparhadanwi nin narupani sayo nang madok siyan hita na masuk tuhorong
parlangkus ni roha dohot pargaiton na mga itudusa na sumuni. Jala molo adong dongat ka na madok na sumuni. Di bagasan holong dohot halaboh mahita pay mokton. Hatan itu hatta do na madok adok sulgo nga ng gudo sa liling-liling na jala adong do api na rokpo. Molo tu hatta madok hata hapo sa duwi. Mamukkas yan Mateus biddu 24 tolhas tubonan ni biddu 25 di baadar do hinarikot ni ngulu naikon say jaga manang jamot asa marbisuk mga lubyak na masa dohot manulak nasa na mga liduhon asa hot marhabor siyaon asa marpapahenan na linggani na marmual siyan hapor siyaon di Tuhani. Tuhatta na mamakulinyak ka sisiyan na inajolo lao sibana do mamakulingihita sa dalyon maghite upamon dan tersirang upana songon na tabili ditrupuk jami taon siya 2 halak nari ima na majalo 5 bagian dohot na majalo 2 bagian ia tuan na nidok na di upamon martudu-tudu tutuhani dui nuaing tatangihom majolo padok ni Yesus na 2 halak na majalo 5 bagian dohot 2 bagian. Tudua cha na sida didok taho mai ale na poso na dinggar roha jala haposan. Dan gudang ni pangomuan di ida Tuhani. Dan gudang ni na niulan na rumikot di ida Tuhani. Aidang didok matche maloro ho manggadahon. Dan didok matche gudang do dapokmu. Dan ididok dengan miroha dohot nahaposan do situhuna ido narumikot di Tuhani nasongonima nasojupang dinamajalo sedebegiani sedebegianot didok ti hati Indonesia 1 talenta molo di hati hai sada talenta marasang may hiragaji ni sahalak panuda sa lilin ni 6.000 ari manang sarupa tu gaji ni marhira 10 tahun. Jadi dohonon macce gudang do nakke sada bagian manang buat satu talenta. Molo partibakot tu na 5 bagian ni idaon hira nauti do na sada bagian. Alai kaida dang didok dilehon tueni tu sahalak saudi. Sada bagian do didok. Lapatanna na sada bagian ni pe sasi tong natung gudang duit. Puasa marasing siyan na sada tu na sada dilehon Tuhani. Adong 5 bagian, adong 7 bagian, adong sada bagian. Ekot doon matchay takas dihita didok ganuk marguru tuguguna. Jadi marguru manang hobartu panad daon ni tuhatta do silehon-lehon na tuhitabi. Maroja tuhata diturupukon adong masih pasingon dingudon ia nama jalo na sa bagian ni marsida liat do jala pasitong diri songon padohan ni halak batak korbo ni badang bulak majapal di badian molo so di siroha gudang do sidadian dia do didok Tuhani tuwakka na songoni omma na poso na jahat roha ang jalan ng osok dari naringgas alay jahat dan mararga haringgason lan marlungu maroha na jahat dohot halosohon hamot kadongan hinahulongan ni Tuhatta mga saho na si dohot holong ni roha ni Tuhattay nain sidik kita siyan jahat ni roha dohot halosohon naing jupang ni Tuhattay hita gabe akan aposo na dinggar roha jala haposan ahdak tolak ni bom di portibiot do pe iba daging do pe iba dang suru-suruan ninna naliba sipata dalam mga pinigiri naing takas dihita iya hata ni Tuhatta tuhita jol mado dang tu suru-suruan tuhita na dihasya manod do pe dang tuwakka na disuko. At ituk sipata manang tongod jupang Tuhattay hitan waing songon na poso na jahat jala na rosok.
tamadi bagasan dusuk seret ni roha tasol soli dilita dia luban itu hatta nabasay natotong rapok kita satu opason buy mamarhite na siya nasa rohatta mangitehon songon hata ni detay usol soli do rohakku nabukdu sa itotong ay gudang na yariku nahubayin apolong alay mangihu na semangat na iberulahong mathasyak ko tiki binasahon ni debata dohot nasa silehon-lehon na somonak ka na puso na ligaroha jala kaposak kita siya ni Omma jolo na yung tungapalatadya duhat tabi tapasonang jolo rohatta sa tokkin unang mapar jolo pikirat ta tuna asing adok songonon matchay dipot suan turuhat kami saunari ditadda debatado hita takas sudah hita galuk marsada siya debatado mulut tahun siya debatado nasa silihon-lehon na uli na rong hita binwain siya debatado gugu madalali gudon dohot patupan na boy si ulaot ta siya debatado tiki jala dibasaho di uhita jadi itu ngapala si kopdo di lehon debata tuhita tung takas majolo tarimangihon di bona ni taunon jala taparata di bagasan sa tau bulunon dina diloas tuhatta dalanat tatujulu molo takas tau kui jala tahapor siyai tung ngapala siya tuhatta do sikop di lehon dihita siya nasi merohana di horponido dihita naumotikna naupat na mangihuton parjolo las miroha na kunin macarikot do las miroha di ngulon ala ditutuhon las mirohatta di bagasan tuhanido nasa panggulmiton ni mulutta kadar sukacita kita di dalam Tuhan menentukan seluruh gerak hidup kita tajamotong masa unang adong mabuat las nirohatta di partikyanon sada siyan naboy paurokton las nirohatta di zamanon ima na ginawaran brain rot halusuhon ni uto-uto dan namadok uto-uto kibusuk alay na batuduhon hasisigan ni parohaw toho kami kiliyon ala paguda kupa sudah tiki macam media sosial rupani naso marguna jala naso si panupak tunauli geriada nama bahen soratan manang humasusa pikiran gade marsak roha sahat tu nama bahen madate patubu suko di roha muruk dohot na sumatusi naing say di bagasan las di roha dohot hadameon kita kedua hon puji-pujian tu di bata dan tamahita mamuji diri manang mangahut hasanapon tu diri ay tung takas do tahapor siyay wala nasi di rohani tuhanido ngudon dohot nasa na adong ihita halak na mamuji di batado nomor 2 patuluhon sabang di roha madjalo diri di basat diri dohot na adong ihita di bagasan sonang di roha daksanga mangiburu tu na asing geriada las roha molo tarpasu-pasu majorna dan molo tarujun mabetikot diri diba dohot-dongan ay medua hasu saat do molo say girbisa sa halap mabetikon dirina tuna asing buhi masa do nang las roha ni sa halap di ulon dada ala na hurangan alay ala diida didongan na gudang jala marsigorgor hadyo na asa sokan halak na asing paupatot tarotjar roha patupa na uni na linggan mamilihon na muli to debata na marmual siyan pada daot na takas di debata do nasa papahinan na diuluta nasa papahinan na niyotjar ni haporsiyaw tutuhani tarida dui marhite haju arabagason na sitong dina pinalumehon ni debata nasa nalinggan na buhay patupahon patupot kami marojatu ojahan antara aku dan Tuhan parsaurakku dohot Tuhan dada asa diboto jala dipuji halak
molo tau rupiah kadongan naso mardiha-diha na marukil termasuk doi hatadidaan ni nadinggar roha jala haposan hita saliring mangulu hita saya dong do nabui tapatumpah gari hadadion manangihon dongan namarsak manang namarhui pe bui doi rajuman son pilihan na arga dangadong si bahenon ni tangan nanggo manangyak ko dohot manukuli dihata na mga labuhi dohot patubuha porsyaon laos hobardo usahata patupa na din ganon tu transformasi na dari juju tuhita sa dok KKBP di tahun 2025 dohot tuak kataon na mangihot hara diot tadi baru tuhatai ngulu nang pakko basyota tuna dobi umuli dobe sada siya ni naing pakyo ni Tuhan kahita hadir sebagai bagian dari solusi bukan memperparah apalagi sumber masalah di Portidion isarana mangihut tulak kapat degisuk sada siya 10 ancaman global manang sa Portidi na belga ima hasesega ni natinokpan ni Tuhan kadok dohok mahita pakyon ni Tuhan ta mga ramoti tano dohot Portibi na puna ni Tuhan taon jala di loas si tanian sa hopas di hasyanganon martua si kutudo hita ala belgaha kabibiyod di bait Tuhan ta na marwason marhira 6,5 juta halak molo galup hita nalinggar roha jala haposan dakkolan tu Indonesiaon pangetak na alay buido di lala Portidion pakorhon dauli pinatupan ni bata marhite hita songon hataridaan ni dinggan roha jala haposan hita yabe marsinod dang tuhatay marhite huriana hakabibi marhite ruas ng parhalaluna asaong na namatsyarikot hangod hunod ka ditikki parasian na binasahon ni tuhatay tuhita takas matadadda jala kahaporsay di bata dohot nasa silehon-lehon ng pagbahinan na tuhitabi martangiyang mahita siya nasa roha jala dibagasan haporsyaon na tugututuhani marlas ni roha mahita dibagasan tuhani mamuji guarna jala dibagasan semangat na marsigorgor maddeleni mulbon magula sa dinggat-dinggan na dohot sa sitok-sitong na mga sahon dohot di bagasan parsauran dohot tuhani at kaido tanggung jawab manang si patupota ang kunababahin parbuina tuhat tado jala nasa na marharuan siya tuhatta di horhonido di hita dami dohot las nirohan di gudon uli tohapta diha siya nanon dan nang dihanguduan surdi. Piara ditarutong sa Januari 2025 Eborus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Amin. Maratanian pakita. Mau niate ma dibasa rohanani Tuhan. Dibasupasum nang takas kujalo kami sopot di bona ni tahun ni baru 7 Januari on dilehok kodo di hami hosa hangu di dem marpu mudo hami nuaing di bagas joromon akar ruas dohotak kapar halado siya dalang sekolah minggu remaja pemuda pemudi ama ina rodiakka na tumua pasu-pasu mahabis salut na Tuhan dari tahun lalu pasu-pasu matahun na berwod di hami takku butuh hami manangahan na yung masa alay mardo at toko akasakka nalingado sile honommo tuhami gano alani Tuhan marhite jamita gudang na pinatomo-tomo ni idut nami o puye porus hakabibi ima na maborhani hami maddeleni tahun na berwod di tahun transformasi naung ditetapkan ke program tahun 2025 jala patupon na may marhite launching dohot ibadah syukur
tahun baru di Pihak Raja Tarutung di tanggal 6 Januari on. Sehoma Tuhan, nama masu-masu memperbisuhi hidup nami, lahu maguduhon sadok haka bibi, asalam mangerbang huriani tudiat portugion, tarpasu-pasu masudi ruasna, dari pasu-pasu mahami manang nadidia hani di bawah jako, asa tuntakas Tuhan mansangat ko, jadalam tarpasu-pasu hami di bawah nami. Akaruas di muriang, natongod di bagasan para sahiton, nagali pamatangna, napeak di puluman na, sa homa naman doni, lehon pos ni Roha, lehon di nasida, hahipason Tuhan, asabuhi nasida madala ni taon 2025 di bagasan pos ni Roha. Cara khusus kutanya ko kami do naposom, amanami situa insinyur Pesianipan, natongon di bagasan tahurang sehat, seho Tuhan naman doni, sejama mapamatang ni naposomi, asa tunjuk pang habalumon, halongangan na siya ko ng tuwak tadiki na nayon. Sumonido ng proses pemulihan di amang situa Janus Marpaun, seho Tuhan nama masu-masu naposomi, asa ipaspak kilalaan na, buhay magududyak ka ulaw na si Galupari, marhubas di toma-toma ni Huyang, asa marlas nirohan ang tuwag kadikti na naroon. At kaluas mo, naswa pala takas hubotohani, alay to mo di bagasan para sa hiton ngayon, tangam mo nagok huwasoy matuhan, madjama, mabuat sahit siyan pamatang yak karuas ni Huyang, asa marlas niroha na siya sa luna. Nang diyari sa deryok petuhan, manang natudia hami mga lakka, homa Tuhan nama masu-masu hami sa luna, jalagok na las nirohay, jaloon nami na sa hurion. Pupuji hami maho, marhili Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita harus kapasahan mabigyan ta.
silehon-lehon na dinggan tohot nasa ubasa na mauliwas. Upasahat kami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di dulong. Kaso may jala ramoti. Asa ho parhasiat kami pilihanon. Pati pulhon harajaw mo dito nga ni huriang dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhide-hide to din. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gigil hami madok mauliyati tuho. Marhide-hide Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata naman ottong rodi sariling nililing na. Naso olo suda duak kataomu. Jaladang marpasohotan nakka adiarim. Alay jepek jala nagabur salpu 2 tahun nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu musi sada tahun sian ari-ari nami. Alay dang salpu yang go asini roham. Dibaheni hupuji hami ho marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani gudang niasin roham napasahat hami tu bola ni taonon. Matce gudang do dinggan di basam puja rohami. Malipat tahun na salpui. Jala wingot kami do isedarion. Ope mauliate marohanami tu ho. Ala di pangodu jala di ramoti ho hami. Dileo kosi panganod do ho parudoson di hami. Jala di pasu-pasuhona ni ulan di tangan nami. Aku diidili hokodo hasonangan tuwa nami. Jala di padua hodo hami sian parmaraan. Jala di ramoti hodo hami di hagubutan. Totong do dili hoko barida lauli. Manot dangi hami. Asa sanga hami paubahon rohanami. Aku diidili hokodo apul-apul tuna marsak. Tuna matean. Asa unang madili na sida. Molo huingot kami sudi pampahenan nami di tahun na salpui. Nagaila do kami nuaing maradok poko. Ala jojot magopo ari-ari nami. Dohot asin ni roham hubay kami. Ope bitsan di salpuho ko nuaing taon na salpui siap kami. Salpuhon masudi pampahenan nami na hurangi. Jala sesa sudi dosa nami. Say hukum mapapahenan nami na hurangi. Marhide-hide asin ni roham. Di iba't ihodo kami manipat na sa taon ni. Jala di idahodo lang naso marparkuin na linggan dito matoma nami. Sayunang judo daba. Say pasopo kami mangulu. Ang iya marparkuin na linggan kami tujuluanon. Hupar hatokot kami do sudia sa rohan. Jala di bagasan haserepor do huundun ni roha do kami nuay manilo tuho. Sahat tuho ma hamion sudi. Say tugu-tugu jala ramoti mahamion sudi. Say tugu-tugu jala ramoti hami di mora ni taonon. Somoni galupari. Asa pujon nami ho di taon naroon. Patuduhon magalupari to hami dalan si dalalan nami. Dohot ulaon si ulaon nami. Say paso-paso hami jumpa marpungu di bagas mon. Di pasikolaan somoni dohot di bagas nami bi. Say tupahis di parjamita. Pagajari dohot na paturehon na masahit. Soni dohot na pinasahat ko na sila. Say ramoti man namang gonggong ihami. Tatap masaluhur na tarsosak. Napugos. Nadangol. Nasomarama. Nasomarina. Naniliaan ni halak. Unang luwas na sila ko na rupa. Alay patuluhon matu na sila asin ni rohan. Nasomasori. Asarap marlas ni rohan surut. Diha sonangan. Dilabungmu. Dinganan nahot. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajongmu. Say saut malomo ni roham di banua tongon. Songon na di banua gijang.
Lehon matuhami sedarion hamuluan siapa hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangujunan, balua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jalan diramu di Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama bohina ho jala asima rohana midaho. Di dokpakon Tuhan di batama bohina ho. Jala di pasorkon ma damena tutur dim amin. Selamat kau baru melihat saluhna. Ya jadi so menurut kami manakingan di Geruser Baguna mahita masih keluar dari Pardita atau keluar dari Bibil Pro. Alih hari perharian itu kalau cikgu suka tuhan berbudu. Orang sekarang kita saluhna.